Әбен китәбаларын Сахалин облагыга гари тәхтере. Нерунгире районының Улаханнем нир бөхөлектән Сахалинага ягы хсаннах народтары юк та төре тапшиналарга родот тәбә табаны локсу тайтер дихтере. Белгене бән ки борода табалары Хабаровск крайга каллылар Сахалин облагын салалтата сөтә бгытыб төрет кайсытыва көрөнгн сөргүтәр соргутурар. Рукку совкостар гадотты гынча таба бара белгән юк тапшинага әрэ сүз сүрбәсәт төтөбә каалан турар. Анан сахазриттәнә биллебит кылкан